Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kayangan. Imagbisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Yapamurining ka na akong penaligan, agyamang akong sinabi. Lubos kong makalugmok king kasakitan, naning malyari ko ngayang pang king Ginu, uli ning sablang mayap adepat na kanako. King lagyo ning ibampo ning anak ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliya kay kayo, At kaya kaante mo rin. para karing penande, tameging skandalo tamo karing aliwa, meging dalan tamo ning karelang pamikasala, manyawad tamong kapatawaran king Ginoo, batang maging makasadyang midawon kaniting miso. Ikang dinatang kang Elias kapamilataning malating siwala, Ginoo pakalulu, Gino, pakalulu. ikang ginawang ganap king batas ning matrimonyo, Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe karing talasawa, ban manatili lang tapat king metong at metong, Ginoo pakalulu. Gino, pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, patawaran nongan sana ring kasalanan tamo at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing sablang mayap ibat keka, ikesa ng tutuki king agyag ning banal Espiritu, paratiming ato paran ing kaming katungkulan, uling balumi ing dibino mong kapagnasan, adalami sana ing kang kaburian king kayang kaganapan. Itiadwan mi king kapamilatan ing ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kang bemot ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king momo ng libro ding ari. Mira siya i Elias king bundok ning Horeb, ing sagradong bundok. Karin ating kuweba, linabya karin ban matudtud. Kabudabud migsalitaya ing Gino, nga na, Elias, opat at kaketi. Lumwal kaken at talakad kin taluktok ning bundok. Kaibat na nita, linabas siya ing Gino, at tinyop ing maragul at masika na yangin, at inaspak na larimbundok at piglasi-lasi rimbatu king arapaning Gino. Dapot ing Gino, alayo king angin. Kalabas na ning angin, minayon. Dapot ing Gino, alayo king ayon. Kalabas na ning ayon, api. Dapot ang Gino, alayo king api, kaibat ning api, ating malating siwala. Inyang dimdam ng Elias iti, tikpani ing lupa na kimbalabal, at linwalya at menaya, kingarap ning kuweba. Nga na ning siwala kaya, Elias, nananu kaketi, peki bat na, mangat mo kung katapatan keka o ginang Diyos amayupaya. Ereti paran ding memalen ng Israel, ing kasunduan agewa mo karela, lesak dalaring altar mo, at pematerin propeta mo, king kapamilataning espada. Ako na mo imitagan, at panindunan dako pa, ban paten. Nga naning ginukang Elias. Sulong, mibalik ka king ilang ning Damasco, kay bat, lungub ka karing syudad, at lanyan me laro ihasel, bilang ari ning Syria, at Jehu, anak ng Nimsi,
bilang ari ng Israel. Langyan niya mo naman laro i Eliseo, anak ng Safat, ning Abel Mehola, bilang propetang kayalili mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Lupa mo mesa papanpan kanako o Ginoo. Lupa mo, may papampan ka na ako, o Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman mo, inyaklis ko keka, malunos ka at pakibatan mo ko. Nga mong sinabi, mekeni panintunan mo ko. Lupa mo, may sa papampan ka na ako, o Ginoo. Nga kung mekibat, burira kang akit Ginoo. Lupa mo sa papanpan kanako. King kamwa sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakong kasaupan mo sa lalakwan o paimburisyan. Lupa mo, may sa papampan ka na ako, o Ginoo. Iti ay impanwalan ko, takman ko ing kayapanan ng Ginoo. Keting labod da rin tao. Manalig ka king Ginoo, emo pay na nilub mo, at katatakot, wa manalig ka king Ginoo. Lupa mo, may sa papampan ka na ako, o Ginoo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ginoo, kako ituro mula sa ringkekang dalan. Ituro mo ko at tayran kingkekang katutuan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kante mo rin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. I Jesus sinabi na karing kayang alagad. Dimdamyu king kanitang minuna, mituro mo naman, kamaki pangalugod. Dapat ngeni ako sasabyan ko kay kayo. Ing ninumang lumawe ayating pamaybugan king meto nga babay. King puso na mikakasala ning pamaki pangalugod king babay nga ito. Nung ingkekang mata, yang maging sangkaning kekang pamikasala, dukitan me at yugse, uling mayap pang palak, ing kabatingan kang metong nang dake ning kekang katawan, kesa king alayang bawas, ing katawan mong miyugse king impyerno. Nung ing kekang gamat, ya ing sangkaning kekang pamikasala, pututan me at yugse, mayap pang palak, ing kabatingan kang metong nang dake ning katawan, kesa king alayang bawas miyugse king impyerno, ing kekang katawan. Kanitang minuna mituro mo naman, ing ninumang midiborsyo king kayang asawa, sukat ning dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapat ngeni ako sasabyan ko kay kayo, nung ing lalaki, kawanyane ing asawa ng naman may kipangalugod at ing babayi may kiasawa yo king aliwa, may kakasala yo ing lalaki, uling yo ing mitulak king kayang asawa king pamaki pangalugod. At ninumang makyasawa king babaying kewanyaning asawa na, makipangalugod dyan naman. Ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Good morning po kay Kongan. Good morning po, Among. Adwayang daking kekatamong ebanghelyo ngeni. Ing
diborsyo ampon ing pamamutot king dake na ning katawan tamu. Pamikawani mas aintindihan tayo ni king konteksto na ning Christian community. Uling nung tukyan tayo ing sasabyana ning apong Ginoo, ing mata ya ing midadalake ka king pamikasala o ing gamat mo alatanangan partingeni, alatanangang mata, alatanangang balugbog, alatanangang gamat, alatanangan. Pero mas aintindihan tayo ni in the context of Christian community. Isan Mateo, ing sinulat, king kakatamong gospel, sinulat siya para king kayang komunidad. Kaniya po menibat itang idea na ning excommunication. Istong excommunicated ka, you are considered outside the community. Eta mo kakalingwan, ketang minuna ding Christian community, piyabea-bera ing karelang kayatinan, piyabea-bera ing karelang resources, ating menabuso ken, ating menabuso, eno magobra, bangkanita, numabang lamu, king pamyera, karela. Ang ganang eni, istong ating ayuda, ano karakal deng taong pupunta. Istong misaya kabud, di taklamo. Abuso ita, abuso king ganaka ning komunidad Kristiyano. Anyapin excommunicated la, may putut la, ketang pamamyedang ayuda ring Christian community. Kakadwa ing diborsyo may approve na po ketiking Pilipinas. Maralastang sasabihan ing Diyos kapilanman nakatamo diniborsyo. Ing Santa Iglesia ya ing esposa ng Kristo, the spouse of Christ. Siguro nung magbasya mo, kalupanan ning sasabyanan itang salmo, nung tatandanan mula mo ding kekeng kasalanan, nino mo ingemiyatulan. Nung sinabi namo ning apong Ginoo, uling kameging tapat, lakwan da na ka, diborsyo da na ka, kawanyan da na ka. Pero na sinabi ta kapilanman, ang ganaking kamatayan, Kristo meging tapat siya kay katamo, nakatamulikwan, nakatakewan yan. Sana po agyang ditak mo, apakyapusan tayo, ingapong Ginoo. Talakad tamong eni at met mong kapanaligan, iarap talaking ginuring kay katang panalangin, nga tamong sumabi, pisan metong mo kami king lugod o Ginoo. Pisang metong mo kami, king lugod o Ginoo. Para king mabilog kabalayan ng Diyos, apalaganap do sana at asane kimbering aral ning Ginoo, king matampa at maragal apami sa metong at pamibiyebye ning pamilya, ipanalangin taking Ginoo. Pisan metong mo kami, king lugod o Ginoo. Para ka rin magsadyang makiasawa, manano na sanang pakibalwandang miyamasamas, impakibatan akarelan tatanggapan, at iyakma ing arapan dang biye, king kaburyanin Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Pisang metong mo kami, king lugod o Ginoo. Para ka rin pamilyang Kristiyana, manatili sanang tapat king metong at metong, may damayan king kanawan at kasakitan,
at mabibiyek, kimpami San Metong at pamikalugod, ipanalangin taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para kaya katangan makatipon king kapag masusyaniti, manano na sanang itaguyod tamo at ipairal makakristiyanong parasan at kaugalyan ng pamibiyebye at ingatan indangalan ding miyasawa laban kareng maling kaisipan ipanalangin taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Ngini adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Ipaming malugod, biryan mong may bayitseng kekang anak, ban may katawan tao, at may bili, lalamdang pamaningat, di Jose at Maria. Maging uliran milasana king bieta lasawa, ring pinili mong talayingat ning kekang anak, iti adwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kaya pantinggap miya iting tinapi adaraon mi keka, tinaping ibat king gabon at pipagalaning tauban para kaya kami magawang tinapi ning biye. May puri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kaya pantinggap miya iting ala kadaraon mi keka. Ala kayo ba't karing ubas at pipagalaning tauban para kaya kami maging inumaning kaladwa. May puri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang daon, matanggap larap paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kaya lagyu, king kakatami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, mitmong pakalulu mo kaming balikdan, ikaming kekang talasuyo. Tanggapan mo sana reting ayin ayampang mikeka, at pasulungan mo kami king lugod, itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya kaante mo rin. Iyat na yulading pusuyo, Makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy ba, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong Ginumi, yo ing kekang amanu, aking kapamilatana lelangan me ing yatu, yo ing talapangabos at tinubod mo ban ikabos na kami, inyasat kapamilataning banal ay Espiritu, may katawan niyang tao at may bayit king Birhen Maria. Ti parana ing banal mong kaburyan, ban italakad ni ing metong abanal abalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintangane ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling miye. Ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa,
Daralit ming kekang ligaya ng aming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo iyang banwa, ating labwad kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa, ikeng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin, king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan niya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan, ke kami ang papasyag. Ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon may akeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan, at layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, kaya kaming Obispo, din kaya kaming Pari, King Holy Rosary, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, ding sablang religyoso at religyosa. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi,
At ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Maria, ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering hanggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutuka gumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 Kambening kapanaligan, manalangin tamong eni, king malugudtang ibba. Ibpami at chupabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lubmo, ket isulip ante banwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul, king tuksu, nunay kabus mo kami, king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabus. Uling kaya kaing kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo, emo sa babalikdan ding kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kaya ka timurin. Bakit tangining may kakametong tamuking kapayapan? Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, yo ing milalakoking kasalanan ning yatu, mapalad tamo ngang meyaus king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Lubos king akikilala ing kanakong panaligan, at balo ko king at agyo nang ingatan ing panibala na kanako.
Manalangin tamu. Oy paming malugod ing sakramentong ke kaming tinggap, linisa na ke sana karing marokming kayungyungan. Ibiyena sana ke kami ing tetagan, tupad king ke kang kaburian, at dapat ketang matulid at makatuliran. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatiliya ke kayo. At kaya kante mo rin. Ito ko ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan mo kengan punge ning aldoyti, pati na ring at tsuking karelang pibale-bale. Bakit mo ke kami ing tune dalan bangkanita, maging mayap kami at kami maging dalaning pamikasala para karing aliwa. Bendisyonan mo ring mag-birthday ngeni, lalong-lalo na ing kanakong kapata, di Alex. Ding sablang mag-anniversary, emo sana pikakawanyan, at ding masakit, ulwan mo ngan po sana, itiyadon mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo nganing Diyos sa mayupaya, ding kay kayong pamilya. Ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.